To pini dak neli men taram dak tapai ajoine si neli thurdam koklo, lapen neli mathalo neli bang than thete chokpo, lapen neli mathalo la thek cho cho atum thalo te la arju tunong ta lata chogi pusi neli mathalo. Ta neli men taram dak ko neli ta thana kokpo, lasi non apor ta neli kethove pusi neli pathi-etpo. Pini dak meiphu kachari pon, meiphu kehai, labangso adai jong kachari pon meiphu kehai, lapen Central Committee pen kelang ilitum kachinghon, lake ilitum J I Kathar, alangli J I Kathar, lapen ilitum la kadokave Central Committee abitung pen kelang atum, lapen puro sa rubasa, lapen ahin hini pen kelang, la Constituency Secretary, President, la kadokave ni, lapen nimarli, mate youth wing kadokave atum aphan ta, nangtum aphan APHLC kachesong kardom pajirlo. Kardom. Damtang ahut, MAC kilik ahut, nelitum along, alangli hadak, Boyayan, field along, alangli than tekanglo. La keche aso atum aphan, lapen angtan pen kelang atum aphan ta, alangtum la Bokajan along, la kadokave Nagaland border along kedo, labangso prekjam prekjam athai atum aphan ta, miyadi patta piponpo pusi alangli pupon. Lapen inglong aso athai atum aphan ta, miyadi patta piponpo pusi pupon. Seta non ke miyadi patta kepiji kalilo, election jutdet pen amat, non abangke hadak solar project, Nagaland border nelitum Borjan area along, Bokajan mate Borjan area along, hadak solar project hadak binang ke-eji pusi, hadak kita ke, sitame, la kadokave, pharo pharo hajar hajar asiri, la kadokave ta, alangtum la council pen si papas delo, lapen nelitum inglong aso arat along si alangtum, nelitum along nangchelo si delo. Lasi ning dukpik lake, lapuson itum akhei aphan, itum aphan kelangrem, lapen itum aphan kechenek, lapen keholo, lapuson. Lapuson abangke itum chechak un-edetji, lasi Karbi Anglong atok ano, lapen ladak Singhason havar setame nangtum ning chipi pontok, lake itum aphan ekelangremlo. Sixth Schedule along le, la Constitution along ateng muthlo tangte, la kadokave along le ke, itum ahak kedo. Seta non ke hala punji, nangchepare-lo. Lasi laso kachepajokji aphan abangke, ek number abangke itum chepajokji abangke aphrangsi ke, ilitum election hai nangkok, lapen election pen latum aphan peremdet nangji. La peremdet un-e pulo tangte, ilitum akesung nam lote vanglang, itum along le nangthi bomlang. Lasi, ilitum non kelangji, election aputhak, ilitum kachehon, APHLC pen, ilitum J I Kathar, alangliphan ilitum select ponlo, lapuson amat pahai vek nangpo, lapen Karbi Anglong le, la kadokave ta itum kepejok pali aphan, ilitum kam klem ponpo pusi alangli ta chesiklo. Lasi, neli nangtum aphan kadokave choningrilo, non kelangji 2024, lapuson election abangke itum APHLC pen chepahai vek nangpo, lapen inglong aso arat itum chepahai vek nangpo, lapen Sixth Schedule, labangso Constitution kopisi arlo ketok ma, labangso ketok abang itum solai pon longpo. Lasi ilitum pehai nangpo, lapen pehai-et pulo tangte, ilitum sungkrungji ilitum. Lasi matha pemera, la non kelangji abangke, election kilik abangke itum APHLC chepahai pon nang pusi, nangtum aphan kadokave choningri pati krunglo. Kardom, lasi neli lam nangtonlo. Kardom, ilitum Bokajan in charge, Assistant Secretary, Bongpo Kathar alangliphan ta choro parpiklo, apor.